RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ñañe'ẽta hospitalidad rehe Jesús ha idiscipulokuéra ohókuri Marta, María ha Lázaro rógape oĩva Betániape. Marta oinvita chupekuéra opyta hag̃ua okaru. Marta ojapo tembi'u hetereíva Jesúspe g̃uarã. Upévare omba'apoiterei. María iñermána oguapy Jesús ipýpe ohendu hag̃ua iñe'ẽ. Jesús he'i Mártape ojepy'apyetereiha heta mba'ére ha peteĩ mba'énte tekotevẽ. María ojapyhy pe iporãvéva ha avave ndoipe'amo'ãiha chugui. Ko tembiasa rupive jaikuaa iporãha ñaporohendu, ñamomba'e máva oúva ñande rógape ha ñañangareko porã hese. Emboyke tiémpo reikuaa hag̃ua Ñandejárape emoñe'ẽ la Biblia. Eñe'ẽ Ñandejárape ñembo'e rupive. Jesús oipota ñamboyke tiémpo jahasa hag̃ua hendive. Jesús oipota jajerovia hese ha ñame'ẽ chupe ñande rekove. Rejeroviárõ Jesús rehe, ha'e ome'ẽta ndéve salvación ha vida eterna. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.